Dawg, dis a 100 grand flat, zeen. Woman birthday a come up. Mi a show unu why unu fi love woman, bro. If yuh nuh have it, love har. Dis a 100 grand flat. See mi a seh? She seh she want har nails fi do, which cost 9 grand, har hair fi do, which cost 10 grand. See mi a seh? And she seh she want a Timbs, which cost bout 17 to 18 grand. See mi a seh? Mi pay 20 fi my Timbs still. Yuh see mi? So a roughly bout dem price fi har. As mi a seh still, mi a go bring har out. When mi bring har out, mi a go gi har 50 grand or bout 40 grand flat inna har, fi har and fi har spending money. See mi a seh? Watch a style yah now. When mi do bring har out, a mi still haffi go spend buy food, mi still haffi go mek she enjoy harself and whatever. Bro, yuh see if unu, bro, yuh see if unu cyaan manage dem woman yah, bro, love dem, bro. It a run unu down, dat. Dat's why mi a tell unu so fi just focus pon unuself. But mi a go do it, bro, cause mi love spend pon my woman. Yuh see mi a seh? And from mi have it, mi a go do it, bro. So, cha cha, woman. Woman dat, but